No niin, vaattamme sedasi. Kylktahu, ATE. Oot sen se ensimmäinen tahkneet. Niin, että mä valen siis siellä kirja. Se on siis ATE-pintala. On 18 ruutur 3. Ruut senttimetrit. Ja kylkserv AE. Muodosta põhitahuga nurga 60 kraadi. Vot nüüd on esimene koht, kus tõesti on mõtlemine, et kus see nurk paikneb. Aga kuna ta moodustab põhjaga nurga, siis saab see olla ainult selle EA ja tema projektsiooni vahel. Ehk see saab olla siin. See nurk 60 kraadi, mitte kusagil mujal. Sellepärast, et selle külgserva projektsioon põhja peal on lõik AD. Nii et 60 kraadine nurk tuleb sinna. Nii, ja nüüd on vaja siis arvutada BE täpne pikkus. Ahaa, paneme siis, et leian BE pikkuse. Ja siis selle külgserva ja põhitahu vahelise nurga. Noh, paneme siis nurk beta. Nüüd hakkame vaatama, mida meil on tarvis siis. No ega me ei tea ju seda AD-d, jah. Me teame seda pindala, aga nüüd hakkame vaatama, kuidas me kätte saame. Siin näete, selle kolmnurga pindala on teada. Pindala on, ma panen selle pindala kirja, siis see tuleb ju E ja ED korda DA. Ja jagatud kahega. Noh, see on siis 18 ruutur 3. Ja siit saame DD korda DA. On 36 ruutur 3. Nii et sellega on nagu asi klaar. Nüüd. Vaadake selles täisnurkses kolmnurgas. Vastas kaatet jagatud lähiskaatetiga annab ju nurga tangensi. Ega see nurk siis ei ole niisama antud, jah? Nii et ED jagatud DA-ga on tangens 60 kraadi. Ja see on ruutur 3. Aga siit saame nüüd kätte, et ED on ruutjuur 3 DA-d. Ja mis omakorda nüüd tähendab seda, et me saame siia ära asendada nüüd. Näete, siia saame ED asemele panna siis ruutjuur 3 DA-d. Ja tuleb ruutjuur 3 DA-d korda DA. Ja see on 36 ruutjuur 3. Iseenesest mõistetavalt jagame mõlemad pooled ruutjuur 3-ga. Ja saame DA ruudus. DA korda DA on DA ruut. Tuleb 36. Mis tähendab seda, et siit tuleb kaks väärtust. Plus 6 ja miinus 6. No selle miinus 6 saadame puu otsa, sellepärast et seda me niikuinii ei kasuta. Ja DA väärtus tuleb järelikult 6. Nii et me saime siit kätte, siis näete, et see on meil 6 sentimeetrit. Kuna põhjaks on ruut, siis on see külg ka 6 sentimeetrit. Ja nüüd, ahaa, nüüd läheb asi juba natuke lihtsamaks. Nüüd saame selle ED ka muidugi kätte. Sellepärast, et ED, ehk selle püramiidi kõrgus, on ruutjuur 3 korda DA. Noh, aga DA on 6, siis tuleb ruutjuur 3 korda 6, ehk siis 6 ruutjuur 3 sentimeetrit. Noh, nüüd on küsimus, aga milleks meil seda vaja on? No kohe näete. Sest vaadake, nüüd küsitakse ju külgserva PE täpset pikkust ja siis seda nurka. Aga nüüd täiendame joonist. Meil on vaja üks lõik juurde joonistada. See lõik on siin.
ja see nurk, mis siia tekib, on loomulikult täisnurk. Nii nagu ma ütlesin, kõrgus on kõikide lõikudega põhja peal risti. Nii, aga see DB on selle ruudu diagonaal. Ehk siis DB ruut on kaatetite ruutude summa, kuue ruut plus kuue ruut. Ja siit me saame DB ilusasti kätte. DB tuleb siis ruut juur 72. Ehk see on siis 6 korda ruut juur 2 ja sentimeetrit. No, 72 on 36 korda 2 ja 36 ruut juur on 6. Nii et see DB on meil olemas. Ma kirjutan siia juurde 6 ruut juur 2 sentimeetrit. No aga nüüd te saate aru, et nüüd saab Pythagorase teoreemiga selle EB ilusasti kätte. Nii. Sest seda ju küsitakse, eks ole, VE täpset pikkust ja Pythagorase teoreemi järgi siis paneme kirja, et VE ruut, kaatetite ruutude summa, 6 ruut juur 3 läheb ruutu ja 6 ruut juur 2 läheb ka ruutu. Ja. Nii. Ja siit saame siis 36 korda ruut juur 3 ruut on 3 ja pluss 36 korda 2. Ehk kokku saame 5 korda ruut juur 36-st. Ei, mitte ruut juur 36, nüüd 5 korda 36 lihtsalt. Nii, 5 korda 36 ja kui me võtame ruut juure siit nüüd, siis PE on ruut juur sellest arvust. See tuleb siis 6 korda ruut juur 5. Vot nüüd on see PE meil käes. Ja kuna te tahate nüüd nurka beta saada, vot siis see beta on selle külgserva ja põhja diagonaali vaheline nurk. Nii, ja seda võib leida siis kas nüüd, no kuna meil see PE on teada, 6 ruut juur 5. Me võime seda leida siin koosinusega, me võime leida seda siinusega, me võime leida seda tangentiga, kuidas soovite. Noh, ma ei tea, ma panen siinusega näiteks. Ja kirjutan siinus beta. Aga siinus on vastas kaatet jagatud hypotenuusiga. See tuleb siis 6 ruutjur 3 jagatud 6 ruutjur 5. No kuued taanduvad siit ära. Ja siit jääb ruutjuur 3,6 viiendik on 0,6. Nii et see beta täpne väärtus on siis arkus siinus ruut juur 0,6. Ja kui te tahate selle nüüd kraadides seal välja rehkendada, siis te võite seda ju teha. Vaatan, palju see tuleb siis. Nii, arkus siinus. Ja see tuleb 50,8 kraadi kusagil sinna kanti. Vaat see oli see ülesanne nüüd. Kas see vastus taga oli selline, jah? Jah, selline. Nii, aga mis seal nüüd raskus nagu valmistas? Mis seal nagu vilt oleks? No kõige raskem osa minu jaoks oli joonist joonistada ja selles nagu aru saada, sest järgnev protsess oli suht lihtne. Jah, aga vot siis ongi soovitus, et
et võtke seal tagantpoolt ka neid eksamiraamatust , neid ruumikujundite ülesandeid ja püüdke need joonised valmis nikerdada . Sest noh , ega kitsas matemaatikas on neid ju ette antud , aga laias tuleb nad ise valmis teha , nii et kui te selle eeltöö teete nüüd veel järelejäänud ajaga ilusasti ära , et püüate neid boonuseülesandeid ja mida iganes seal teha niimoodi , et siis , et kolmapäeval ma arvan , et me teeme mõlema tunni ajal konsultatsiooni , kui nüüd siin ei toimu mingit jama , et ma pean kedagi asendama juhuslikult . et siis vaataks , seal on veel mõned koonusülesanded ja siis võtaks selle ülesande ka , mis oli , kas oli äkki siis 2000 , kus oli seal silinder ja koonus , vot seal . aga selle ülesande ma võtaks siis kolmapäeval , võtaks ette ja siis üks ülesanne oli selline , kus oli koonust lõigati , koonuse tekkis nurk seal , kui ma ei eksi , vist oli 45 kraadi või 60 kraadi , emb-kumb . See on jah , see on lehekülg 31 ülesanne 5. aga seda te võite nüüd kõigepealt ise proovida teha ja siis selle vaatame kindlasti ära kolmapäeval . ja siis ma mõtlen kohe . noh , see ristkülikuga lehekülg 37 ülesanne 10, seal tuleks teha muidugi siis joonis ja põhi tuleb eraldi välja joonistada , seda ma ütlen kindlasti , muidu te sellega hakkama ei saa . ja siis vot see oli lehekülg 39 ülesanne 12, vot seal on ka üks huvitav asi , et seal peab vaatama . et selle ma võtaks aga ka kolmapäeval siis . et ma teen . nii , aga siis järgmine küsimus , kui on . noh , need nõrgad kohad , eks ole , teate väga hästi , et need eksponentvõrrandid ja logaritmvõrrandid , et neid vaadake , seal tagapool on ka trigonomeetri avaldisi . et jumala eest , et nendega ei oleks mingit jama , noh et seal trigonomeetria koha pealt ma ütlen kohe . no ja vektorite pikkused , vektorite vaheline nurk . aga just see trigonomeetria osa . et see on need kõik on vajalikud valemid on seal sisekaane peal olemas , neid saate vaadata sealt , aga lehekülg 88 , vot need ülesanded . alates 2 kuni 4 , noh see 4 eriti , eks ole , kõikvõimalikud sellised lihtsamad teisendused . ja siis need summa ja vahevalemid ka vaadake üle , sellepärast et neid võib vaja minna , kui on seal siinus 90 kraadi pluss alfa , no seda te ei tea , eks ole , ja siis tulebki häda kätte . aga -90 kraadi miinus alfa ja siis -90 kraadi miinus alfa , need on põhivalemid , neid peab igal juhul teadma , need on kaane peal kirjas ka . see on siis koosinus alfa ja see on siis siinus alfa . nii . noh , ja see -90 kraadi pluss alfa , see tuleb kirjutada lahti siis siinus alfa pluss beeta valemiga , aga see on seal kaane peal olemas . siinus alfa , koosinus beeta pluss koosinus alfa , siinus beeta . no ja kui me selle nüüd siit lahti kirjutame , siis me saame , et -90 kraadi koosinus alfa ja pluss koosinus 90 kraadi siinus alfa . siinus 90 kraadi on 1, siit jääb alles koosinus alfa
ja koosinus 90 kraadi on null. Nii et järelikult jääb alles meil ainult koosinus välja. No vot, selliseid asju võib minna, võib vaja olla siis kusagil seal näiteks ka. Kirjutate läbi pärast, vaatate, millega võrdub siinus 270 kraadi pluss alfa. Sest no, ilma selle valemita te ei oska seda teha lihtsalt. Kuigi saab taandamisvalemitega ka muidugi. Aga see on keerulisem. Taandamisvalemid me selle kohta pole õppinud. No vot niimoodi. Näiteks sellised asjad ka lahti kirjutada lihtsalt. Nii. Mille kohta veel soovite küsida? Vaataks üle veel aritmeetilist jada, näiteks lehekülg 31 ülesanne 4. Nii, kui vaatame kohe 31 ülesanne 4. Ahaa, no selge. Nii. Tämä on 31. Kasvav aritmeetiline jada, see tähendab siis seda, et need jada liikmed lähevad järjest suurema. Ja aritmeetilise jadaga on alati see lugu, et kahe järjestikuse liikme vahe on kogu aeg üks ja sama. Noh, näiteks 7, 10, 13 ja nii edasi. Ja see, mille võrra siis need liikmed suurenevad, see on jada vahe. Ja nüüd siin on vaja teada kahte valemit. Esiteks üldliikme valem. A-indeksiga n on A1 plus n miinus 1 korda d. Ja n esimese liikme summa valemit, mis on siis 2A1 n miinus 1 d jagatud 2-ga ja korda n. Vot selline see lugu on. Ja nüüd siis... Noh, kui me nüüd hakkame seda teksti vaatama, siis esimene kolmanda ja seitsmenda liikme summa. Ahaa, see tähendab siis A3 ja pluss A7 on 350. Ja nüüd on öeldud, viienda ja neljanda liikme vahe. No, see on kõik kaval koht siin. Viies liige lahutada neljas liige. On 35. Kuna need kaks tingimust on korraga täidetud, siis tekib siia võrrandissüsteem. Ja nüüd küsitakse 9. liiget ja 9 esimese liikme summa. Nii et järelikult esimene ala ülesanne siis. Oleme siis korralikult kirja, et leiame. Üheksanda liikme ja üheksa liikme summa. No selge on see, et siit nende liikmetega me väga kaugele ei sõua. Ja siis me kasutame siin seda üldliikme valemit. Paneme kõik liikmed kirja esimese liikme ja jada vahe kaudu. Võidu meil on loodusetu olukord. A3. A3 on A1 liita 2D. Ja panengi. A1 plus 2D. Seitsmes liige on A1 liita 6D. Ja see on 350. Ja vaat nüüd on üks kaval koht. Vaadake see A5 miinus A4. Kahe järjestikuse liikme vahe. No kui ma paneksin siia 13, siia paneksin 16 ja siia paneksin 19. Näete, kui ma viiendast liikmest lahutan ära neljanda, tuleb mul kolm. Ja see kolm ongi selle jada vahe. Nii et siit ma saan kohe teada A5 miinus A4 on jada vahe, D on võrdne 35-ga. Ja see teeb mu elu päris lihtsaks, sest ma asendan nüüd D 35 ja ülemisse võrrandisse. Ja ma saan 2A1 pluss 8 teed, ehk 8 korda 35 on 350. No ja nüüd ma võtan siis, kordan selle 8 35-ga, viin teisele poole
ja jagan selle võrdluse mõlemad pooled kahega. Ja kui ma nüüd ei eksi, siis ma saan A1 on võrdne 35-ga. Kontrollige ära. No kas tuleb 35? Jah, tuleb. No nii, väga hea. Nüüd on A1 olemas, D olemas. Kuulge nüüd, üheksas liige. No üheksas liige, üldliikme valemi järgi, on ju esimene liige pluss kaheksa vahe. Nii. Ja siis see üheksas liige järelikult on, A1 on mul 35. Pluss 8 korda 35. Nii. Noh, ja siit tuleb kokku 9 korda 35. Nii et selle te arvutate kokku ja saate teada. 9 korda 35 ja saate selle üheksanda liikme. Tuleb 315. No nii, ja nüüd küsiti üheksa liikme summat, S9. No me võime teha selle sama SN valemiga siit, näed, ma panen siia selle noole siit, selle valemiga. 2A1, no A1 on 35, seal tuleb 2A1, tuleb 70, pluss 9 miinus 1 on 8, 8 korda siis 35. Jagatud kahega ja korrutatud n on 9. Ja vot nüüd tuleb siin õigesti teha kalkulaatoriga, et kõigepealt selle ülemise osa arvutate välja ja kalkulaatoril kindlasti vajutate võrdusmärgile, mitte ei hakka kohe korrutama või jagama, sest muidu te saate jumal teab, mis asja seal tulemuseks. Nii, 8 korda 35. Korrutate 9-ga. Jagate kahega ja saate 1575, kui ma ei eksi. Kontrollige ära, vaadake. Tuleb küll. Tuleb küll. Nii, siis on, me oleme selle esimese punkti ära teinud. See teine punkt on muidugi natuke tülikam nüüd. Ja vot seal on nüüd öeldud siis, et üks selle jada liige moodustab 10% enne esimese liikme summa. Me peame selle kuidagi siis nüüd mõistlikult kirja panema. Ja see tähendab seda, et mingi n-is liige, aga noh, me ei tea konkreetselt ja me ei saa nüüd läbi proovida. See võtab meil hirm palju aega ja kas me üldse jõuame. Nii, n-is liige, aga vaadake, ma tõmban siia jutti alla. Näete, n-is liige on ju siin üldliikme valem. Ehk siis see A1 pluss n miinus 1 korda d ja mingisugune n-is liige moodustab 10% n liikme summa. Ehk see on siis 1/10, 10% on 1/10 n liikme summa. Ahaa. Paneme kirja 2A1 pluss n miinus 1 korda d jagatud 2 korda n. Selline võrdlus tekib. Osa asju on meil teada. Meil tegelikult ainuke asi, mida me ei tea, on n. Sellepärast, et A1 on meil teada, näed, A1 on meil jadas 35, d on ka 35. Nii et need me saame siia võrdlusesse ilusasti ära asendada. Jääb üks ainuke tundmatu, n. Noh, ja selle suhtes tekib siit ilmselt ruutvõrrand. Noh, vaatame, mis siit tuleb. Nii, A1 on 35. Plus, nüüd tuleb, d on 35, 35 n-i. Ja miinus 1 korda d, aga d on 35.
lahutada 35. Ja see on üks kümnendik korda 2a1. a1 on 35, 70 pluss t on 35, 35 n-i. Siis üks korda t tuleb lahutada 35 jagatud 2-ga ja korda n. No nüüd on vasakul pool näha muidugi, et need 35 koonduvad siit välja. Ja nüüd meil oleks muidugi mõistlik teha see parem pool natukene siin ilusamaks. Me saame 35 n-i. Vaadake, siin on 2 ja siin on 10. Ma saan kirjutada 1 kahekümnendik. Nüüd, mida ma saan teha? Ma saan teha sellise asja, et 70-st ma võtan 35, lahutan ära siit murrajoone pealt. See on 35. Ja selle 35 ma võtan sulgud ette. Ja siis jääb sulgudesse n lahutada. Või mis lahutada? Pluss ikka, jah? N pluss. Ja see tagumine n jääb ka muidugi alla. Korda n. Nii, kontrollime nüüd üle, vaatame. 70-st 35 maha. Oli 35. Jah, 35. Sobib küll. Ja nüüd, pange tähele. Me saame võrduse mõlemad pooled jagada 35 n-iga. Me isegi jagame tundmatuga, sest me teame, et see n ei ole 0. No, enne on liikmete arv, siis on 0 all. Siis me saame siia vasakule poole 1. Ja nüüd tuleb 1 kahekümnendik. 35 n-iga ma jagasin. Siis tuleb n pluss 1. Ja nüüd viimane, noh, peaaegu viimane liigutus. Mõlemalt pooled korrutan 20-ga. Ja siis ma saan vasakule poole 20. 20 taandub ära nüüd muidugi. Tuleb n pluss 1. Ja nüüd selle ühe viin üle. Ja vahetan ära võrdluse pooled. Ma saan, et see n on 19. Ja muidugi nüüd tuleks siis igaks juhuks teha kontroll. Nüüd tuleks siis teha selline asja, et see 19. liige tuleks välja arvutada. Esiteks on üks samm. Ja teiseks tuleks arvutada ära 19 liikme summa. Ja vaat siis kontrollida, kas see 19. liige on tõepoolest võrdne 1/10 esimese 19 liikme summa. Aga noh, see on juba nüüd selline natuke peenem värk siin. Aga näiteks, kui ta on eksami teises osas, noh, see ülesanne oli ju eksami teises osas, siis järelikult kui teil on 2,5 tundi lahendamiseks aega, siis ma arvan, et selline 4-5 minutit seal tekib igal juhul, et näiteks sellisel juhul on mõistlik ära kontrollida ka. Aga noh, selge on see, et kui seal tuleks enn mingi komadega või jumal teab, mida on murdudega, siis noh, on päris selge, et siis on mingisugune napsakas seal ülesande lahenduskäigus. Ja siis peab hakkama alguses peale vaatama. Aga noh, mõnikord õnnestub üles leida viga muidugi, aga mõnikord ei õnnestu, nii et see sõltub ka sellest, kuidas, millise koha peal see kas märgiviga või mingi jama on tekkinud. Aga noh, iseenesest see esimene pool ülesandest oli muidugi lihtne. Aga teine pool oli jah, juba natuke tõsisem siin, no selles mõttes olen täitsa sellega päri, et see on keerulisem. Aga see, kuidas nüüd opereerida nende summa ja üldliikme valemiga, noh, et see asi peab olema küll selge igal juhul, et need kaks valemit. Et kõik suvalised liikmed, mis on seal jadas antud, on ta siis geomeetriline või aritmeetriline jada, me kirjutame üldiselt lahti esimese liikme ja siis, noh, kui aritmeetriline jada, siis jada vahe kaudu. Ja kui on geomeetriline jada, siis esimese liikme ja teguri kaudu, nii et no see on küll keerulisem, aga vähemalt siis me saame, meil jääb kaks tundmatut, siis A1 ja D. Aga kui meil on praegu
me vaatasime , esialgu oli antud seal neli tundmatut , noh , ja me ei saanud midagi . aga noh , muidugi väga hea , kui te taipate kohe ära , et A5 miinus A4 on jada vahel tee . ja kui ei taipa , panete kirja lihtsalt A5 on A1 liita 4 teed . ja A1 on , või tähendab A4 on siis A1 liita 3 teed ja noh , kui ära lahutate , siis on need A1-d koonduvad ära ja jääb alles tee . et selle saab igal juhul kätte . vot selline ülesanne . nii , kas teil on midagi täna veel küsida ? Mul on küsimus lehekülg 32 ülesanne 5 kohta, see teine osa seal. Ma ei saanud sellest väga aru. No mis mõttes ei saanud aru , tuletist tuleb leida . Ja mida , aga... mida ? ma ei saa aru , millest seal aru saada . jagatise tuletis tuleb leida ja siis tuleb lahendada võrratus . seal on ju väga selgelt öeldud , paneme kirja , nii , tule funktsioon . GX , 2X ruut X miinus 1 . jagatise tuletise reegli järgi . paneme kirja . esimese liikme tuletis tuleb 4X-i korda teine liige . lahutada teise liikme tuletis , X miinus 1 tuletis on 1 korda esimene 2X-i ruudus jagatud X miinus 1 ruuduga  nii , seda loomulikult lahti ei kirjuta . ja siit ülevalt varjujoone pealt teeme sulud lahti , tuleb 4X-i ruutu , lahutada 2X-i ruutu on 2X-i ruutu . ja 4X-i korrutame 1-ga , tuleb miinus 4X-i . ja siit on X miinus 1 ruudus . noh , ja teeme siit natukene veel varjujoone pealt seda asja lihtsamaks . siit tuleb 2X-i ja siia tuleb siis X miinus 2 ja X miinus 1 ruudus . nii , see on nüüd see tuletis . ja me pidime lahendama võrratuse , et tuletis on positiivne , noh , see on intervallmeetodiga nüüd . 2X-i , X miinus 2 X miinus 1 sulgudes ja ruudus ja see on positiivne . siis me leiame kõik need X-id , mille korral ülemine alumine osa läheb 0-ks . siit ülevalt tulevad 0 ja 2 . ja siit alt tuleb 1 . aga see on topelt , vaadake , siin on ruut . ja nüüd anname X-ile mingi suvalise väärtuse , mis on sellest äärmisest parempoolsest ehk kahest suurem , võtame 10 . 10 korral on kogu see murd positiivne , siin ei ole kahtlust ka , kõik liikmed on positiivsed . joon tuleb ülevalt . ja siit põrkab tagasi , kuna on kahekordne seal . nii , positiivsus on seal , kus on joon ülevalpool X-telge . ja järelikult siis meie lahendi hulk on miinus lõpmatusest kuni nullini ühend kahest kuni lõpmatuseni . vot selline tore asi . nüüd , kui oleks olnud suurem võrd , vaat siis oleks olnud asi ägedam , et ma panen selle ka igaks juhuks siia kirja korraks , et kui see märk oleks olnud suurem võrdne nullist  vot siis tuleb see joon natukene hoopis teistmoodi , no selles mõttes joon iseenesest tuleb küll samamoodi , aga siis lahendi hulk , nii , see on topelt , joon tuleb ikka siit , ikka põrkab siit . nii , positiivsus ja positiivsus ja lubatakse võrdlust nulliga , siis 0 ja 2 lähevad lahendite hulka . tähendab seda , et siia tuleb kandiline joon  ja siia tuleb ka kandiline joon . et sellisel juhul oleks siis lahendi hulk miinus lõpmatuses kuni nullini , null kaasa arvatud ,
ühend kahest kuni lõpmatuseni ja kaks kaasa arvatud , eks ole . et seal alati peab vaatama , kas on range võrratuse märk või on siis noh , lihtsalt niisama . jah , aga noh , jagatuse tuletis , pühamüristus või korrutuse tuletis . vaadake , seal on õppevideod ka olemas nende asjade kohta , leiate kindlasti üles , panete Google otsingusse ja sest et noh , keegi ei garanteeri , et ei või teil olla näiteks mingi funktsiooniga seotud ülesanne ja küsitakse funktsiooni kasvamist või kahanemist ja f(x) on näiteks x-i ruut korda naturaalne logaritm x-i . noh , võivad siit määramispiirkond paika panna . määramispiirkond on positiivsete reaalarvude hulk muidugi . ei saa ju nullist logaritmi võtta ja negatiivse arvust veel vähem . ja tuletis tuleb võtta ju siit korrutise tuletise reegli järgi , ehk siis nii et need on kõik raamatus , eksamiraamatus olemas ilusasti . korrutise tuletis , esimese liikme tuletis korda teine pluss teise tuletis korda esi . valemist ei ole võimalik mitte aru saada , valem peab peas olema lihtsalt . nii , see oli selline kommentaar selle asja kohta . aga ma nüüd tänaseks tõmban otsad kokku ja siis aga kolmapäeval siis jälgige reklaami , et kolmapäeval teeme mõlema tunni ajal ja need ülesanded , mis ma teile ütlesin , need ruumikujundite ülesanded , me kindlasti lahendame läbi . aga siis varuge , no ma arvan , et sellega , selle peale läheb 1 tund meil ja siis varuge aega siis , et siis saate küsida neid küsimusi , mis teil veel seal on , aga noh , valemid , kuidas tuletise liitmise asjad ja need vaadake ikka ise üle  et siin ma nüüd otseselt midagi õpetada enam ei saa , nii et need peavad olema nüüd klaarid . nii , aga minu poolt tänaseks kõik ja ma soovin teile siis ilusat päeva jätku . Ja täga. just .